хьалха, тхьовра хьалха вай паччахьалкхе хьахилла. 3 шу, 4 шу, 5 шу, 10 шу хьалха дегӀа. Укх республикера дӀаараваьлча дегӀа. Тоти аьлча, ингуш аьлча дегӀа, толаш дац. Ингуш, да? Какой ингуш? Индуш? Нет, нет, не индуш, а ингуш а дийр дар. ТӀаккха тахан дегӀа вайна хинна долаш дола хӀама. АллахӀа йолаш долаш да, шоай вай аьттув баьккха. Вай аьттув баьккха. Дала вайна дегӀа хьаденна долаш дола хӀама. Паччахьалкхе. Дала паччахьалкхе яьй вайна. Дала укх деррига дунен долча дегӀа дика лаьтта денна вайна. Укх дунен мел дола шамал хоза дегӀа боккха бенна вайна. Укх дунен мел болча наьхачул дегӀа дика дегӀа эздел денна вайна.